លោកអនកាយវិចារចិត្តសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគុណព្រះរតនត្រ័យព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃលោកអនកាយវិចារចិត្តសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមភាសាគ្មានអីជាការផ្សាយខុសម៉ោងទេប៉ុន្តែចាត់ទុកថាជាការផ្សាយពិសេសដោយសារតែខ្ញុំនៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីនេះទំនេរធម្មតានៅស្រុកខ្មែរតែឆ្លៀតពេលនេះខ្ញុំធ្វើប្រែធ្វើចំការមើលការខុសត្រូវស្រែចំការទៅទៅពេលមកធ្វើការងារនៅឥណ្ឌូនេស៊ីនេះក៏នៅសល់ម៉ោងគឺការប្រជុំនឹងចប់ថ្ងៃហាងចប់ម៉ោង12កន្លះម៉ោង1អញ្ចឹងទៅដល់ពេលម៉ោង2នេះទៅនោះគឺទំនេរអញ្ចឹងបើម៉ោង2ទំនេរទៅក៏ខ្ញុំយល់ថាជាការចែកកណ្ដឹកទូទៅឲ្យបងប្អូនអាចចូលរួមបានបងបូរាខ្ញុំអាចខលទៅបានទេក៏ប៉ុន្តែអាចឲ្យបងប្អូនការប្រជុំរួមចាប់ថ្ងៃថាសំឡេងប៉ុណ្ណឹងគឺជាការបានហើយអញ្ចឹងបើបងប្អូនចង់ចូលរួមគឺអាចចូលរួមបានខ្ញុំខលតាម Messenger ឬក៏ Telegram លេខ Telegram របស់ខ្ញុំនឹងមាន092លេខ304ដង6បងប្អូនអាចតែកុំខលមកណាទុកខ្ញុំខលទៅព្រោះទូរស័ព្ទដែលខ្ញុំកំពុងផ្សាយនេះគឺមានលេខក្នុងនោះបងប្អូនខលតាម Telegram មកដាក់សេវាខ្ញុំហើយទុកខ្ញុំខលទៅវិញគាត់ខ្ញុំដាក់លេខរបស់ខ្ញុំជូនទៅបងប្អូនគាត់ថាផ្ញើ say hi មកណាមួយទៀតគឺខ្ញុំមាន097លេខ8 23 191ណាខ្ញុំបានសរសេរនៅក្នុងសារដែរបងប្អូនមើលផងអាចចាក់ទៅតាម Telegram បានដូចគ្នាបើខលមកខ្ញុំលើកអត់កើតទេណា097 8 23 191ហើយនិង093600 234មានលេខរបស់ខ្ញុំទាំង3ហ្នឹងមាន Telegram មាន WhatsApp មាន WeChat មាន Signal ណាអាចខលតាម Signal បាទបងប្អូនខ្ញុំសូមបញ្ជាក់នៅកន្លឹះខ្លះខ្លះក្នុងប្រធានបទដែលខ្ញុំផ្សាយមួយម៉ោងនេះគឺម៉ោង 2:15 នាទីរហូតដល់ម៉ោង 3:15 នាទីជាការផ្សាយខ្ញុំអត់ចង់ទុកពេលវេលាខ្ញុំចោលហើយទុកម៉ោង4ម៉ោង3ជាងរហូតដល់ម៉ោង5នោះគឺខ្ញុំនឹងស្រាវជ្រាវឯកសារមួយចំនួនតាក់ទិននឹងអ៊ុនតាក់តាក់ទិននឹងយូណាមិកនឹងទុកសម្រាប់ជាគោលការណ៍គ្រឹះក្នុងការជជែកលោកគូកែនជ្រុនបងលីហួងចិនតាបងប្អូនចេះទីមួយខ្ញុំចង់បកស្រាយនៅកន្លឹះខ្លះដែលបងប្អូនមួយចំនួនគាត់នៅតែភ័យបារម្ភសុវត្ថិភាពរបស់ពួកខ្ញុំមានប្រសង់ព្រះអង្គមួយចំនួននោះដែលព្រះអង្គព្យាយាមរិះរោចគ្រប់មធ្យោបាយដើម្បីមកការពារខ្ញុំបករណានោះព្រះអង្គមិនបាច់ទេឲ្យតែព្រះអង្គប្រតិបត្តិសិលសមាធិបញ្ញាឲ្យជាប់លាប់ហើយជួយបណ្ដុះបណ្ដាលពូជខ្មែរឲ្យប្រតិបត្តិសិលសមាធិបញ្ញាជាប់លាប់នោះជាអាក្រោះរបស់ខ្ញុំហើយក្នុងនោះអាក្រោះរបស់ខ្ញុំស្ថិតនៅសិលសមាធិបញ្ញាការមិនវិនិច្ឆ័យនឹងចឹងបើប្រធារានិធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងព្រះសង្ឃខ្មែរកណ្ដាលទាំងព្រះសង្ឃខ្មែរក្រោមទាំងព្រះសង្ឃខ្មែរលើទាំងព្រះសង្ឃដែលជាអតីតជនភៀសខ្លួនដែលជាជនភៀសខ្លួនឥឡូវនេះមានព្រះអង្គនៅអូស្ត្រាលីក្តីនៅកាណាដានៅបារាំងនៅអាមេរិកកាំងក្តីគឺព្រះអង្គបានបួសរៀនហើយសូមមេត្តាព្រះអង្គជួយបណ្ដុះកូនខ្មែរឲ្យពាក់អាវក្រោះនេះជួយគ្រប់គ្នាតាមដែលអាចធ្វើទៅបានមានការបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ជាច្រើនដែលធ្វើឲ្យខ្មែរបាត់សិល5បងប្អូនសូម្បីតែខ្មែរក្រោមខ្ញុំដឹងថាបងប្អូនខ្មែរក្រោមរឹងមាំណាស់ប៉ុន្តែសកម្មជនខ្មែរក្រោមមួយចំនួនសិល5នឹងគឺគាត់នៅស្ទើរមែនទែនដែលធ្វើឲ្យរហូតដល់មានការចាប់ចងពីបណ្ដារដ្ឋការយួនដែលធ្វើទុកបុកម្នេញពួកគាត់គឺការបាត់សិល5ការស្រឡាញ់ខ្មែរក្រោមណាមិនជាកំហុសទេបងប្អូនឧទាហរណ៍ពួកយើងយកសិភៅសិទ្ធជនជាតិដើមភាគតិចទៅផ្សាយបន្ទាប់មកយួនចាក់មិនមែនយួនចាក់ពោះយើងផ្សាយសិភើសិទ្ធិមនុស្សទេព្រោះយួនចុះសេចក្តីបានទៅលើកតិកាអនុសញ្ញាស្តីពីសិទ្ធិជនជាតិដើមភាគតិចហើយ
tại luôn chắp của bọn ôn cứ ấy cứ nỉ dây ạ cọ nỉ dây tiện chấm o nỉ dây tiện ạ cọ bị luôn chân cái tao thả bọn ôn nữa cứ nhuông nhung ở tham ai tỏ luôn rồi đấy cái nhuông nhung ở bạn bạn đầu viên tham ai là luôn lúc cứ chụp tiện này kia nỉ dây cái phơ hai cái nhuông tiện nó clear lắm vô tập hẹp à mà hết vô tập hẹp phẳng vô tập hẹp ông lấy vô tập hẹp tạo cô một đồng European Union vô tập hẹp à phẳng vô tập hẹp ông cao phải hạ phải chi chi nhưng chẳng nhẹ rồi chán thà bây giờ nhà thôi luôn à khoát luôn cái này cầm nè khoát luôn cái này cầm nè nuôi hay chưa phải xe bà miền cái này cầm để chị à dọn luôn bằng cặp thôi chị cha là cái ở luôn bằng ôn đất tại cổng khăn quạt rất là cổng chê rất là cổng tập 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 tại cái Yuan thôi chắc là mấy ở dưới máy bay cái phía bờ biển cái máy cầu này cái máy tê thôi mà đa mà luôn nên là có miền lọ nhạc phát tinh các ba ba nhạc phát tinh các ba mình ba nhạc phát tinh cua sa ba nhạc phát tinh cua sa mình ba nhạc phát tinh ví dụ chỉ vật ba nhạc là chỉ vật ở nội tê chương dương thảo dương rừng nâng hay cái máy cả đá đôi khi là phu can chồn pê đài miên phải chia ca pia miên mê phu mà nụ phu miên mê po miên phải mê khung mà chê mà cho chồng họ lo lời trăm sao lo sao mà thì bà nhà đang cắt học cắt đạp được không chỉ vật dương chạm với ở chưa đâu châu không cả bị đồng dương vì vua nhà thua nó đại châu chất mau sao chồng họ lo lời cũng liên cũng hay chạm dương đã cũng đại trả bán hay bà đăng dương cứ kể bà đăng dương thả dương nó nhục nhúng chẳng kể rồi ấy là bây giờ thường nhục nhúng cứ bị ạ sao là thua là bà dương bóng ổn sao là phải ám về nơi này vì cha hay nâng cài bong li huông chật đà xâm lạc nìa pra ấy pra cài vô cổ bất vô cổ phương vô tổng bóng vậy kia xâm lạc nìa chê mà chào vô xâm đầy vì cha thế nế thật ra cứ như cứ vâng vô cài vô tổng thật thế nế bê đầy dương rung lô xe xoan thẹ vẹt nẹ đà tầy vô cài tầy thừa thế nế nì dây có họ phu phô nhu nhung cứ về trả thế đấy cái này cái này cái này cái này tôi nuôi chọn toàn kỳ cứ phà cài nhưng trong tờ phém sầm khăn á chàng không ai khổm chàng không ai cả giá liền bà ca na phụ dương bọc bong tờ phém cho liêm phụ dương cho hoàn kẹt đây bày sai cầu ấy bày sai cho phẩm bát bày sai tạ phụ công cứu xa bày sai tâm là ha ai do bò là tê nâng bò là tê để chuyên viên dương kỳ điệp ở dương phẩm lạc nia vòng cầm xương trong bà ông bà kê ra nó thiệt của bà ông đại miên bóng non trong bà ca phía sơn có mau ấy khi mình chết sạp tì cái là bọc trong nó chết ngọt cái này chết ngọt còn nay khi mình chết sạp tì ruộng biên cái là bọc trong chẳng mùl cứ bổ chia từ sân và ma thị phải nhá ca mà nghĩ hay chỉ vất phụ nhóm chẳng sổ phía cái đây chẳng mùl cứ ban bổ chia từ sổ trệ phổ lị chỉ vượt bắc bộ dương chẳng mu là ban bầu chia từ cách phổ biến xong sẽ phía bị không tài đi phải bày ra cả với nâng đậm ca ăn vật pháp như thế vị thi này ca là vật pháp phổ dương ban từ nâng hai bảo bông ôn trong rô phổ chấm từ trăm phổ chấm muốn có ban ai bực khăng chiều phổ chấm bảo có sao chiều phổ chấm để che phía diêm chiều phổ chấm chơi từ muốn ban bông ôn là để ban phật bát sơ thiểm ban lọ cho ta hỏi từ muốn cho chơi từ muốn chấm từ tạm cái tay không ở đá tạm đi dừng đau chịu mũi kia quan là tha nhẹ từ muốn chấm bọn ông đại miên sa mát thị rung mồm sa mát thị cứ cô đào giảng mạch cứ thôi chăng ắt đô cô đào đây đôi cả ở đây phụ dương tới mãi khổ mình chăng quê đại phụ dương đang thật tới mãi khổ hỏi miên ông phật ấy có chấm nhát phân tay dương và can cô ca của chạm yuan được trên hai bàn chỉ yuan mà ai vào phía châu quốc cho mình châu phụ dương mình chừng nghe chừng nghe non ấy bằng co ấy bay lang trong luôn một bàn tay mua lại để phụ cho mình chừng nghe chừng nghe tam phong đen rồi phụ dương ăn ở nhà ở nhà bay lang trong lúc tới môn cho bà ca nói phụ dương khi miên tạm mặt thị tê lại bình phụng đàn nâng chú toát tên thì nếp ao chào lão nó bay lang trong nó màu bình ọ lớn vậy đấy con trai phụ dương mình thôi chân tê rồi tạm mặt thị là phụ dương một na cô đào dương từ mai có buồn ngày buồn trăm của môi phân bày buồn tâm tu của môi phân bày buồn buồn ngày bày dục đừng tại bảo thế đấy thế đấy đi hai sa mát thị à lâu sa mát thị đại phu trong cuộc phong thuê kì vô cái phong viên săn để phiền thì không phải đi vô mà to su là mấy cà phê tập đây để mài miến là mấy cà phê mài cao mài lư mài cả đá là mấy cà phê chân tiền đam chân tiền phiền định quân là coi cho mạ tộc chân phiền luôn à nơi chân phiền luôn con trai chân phiền luôn chẳng phụ dương mà bảo bằng cái phong viên phải đi chào thế
nó na trong mà phân đô nó na trong mà ao lui nó na trong ao thằng nặng bon sạn chơi châu tàn chật tại phụ dương mà này anh ao lui máu vô thưa cái phồn viên và đi này anh ao lui máu bọc phun thưa cái phồn viên và đi này anh ao lui máu phụ dương vô từ cho tam khét đầm bay sắp lại cái phồn viên này anh thăng thưa ấy rồi tới ao mai phụ không hốt không vô được sai cái phồn viên và đi ao chắc không đế không vô được sai cái phồn viên và đi ao sang không chắc không vô được sai cái phồn viên và đi không vô tập bắt đầu lại cái phồn viên và đi đó chính là chẳng chả ngọt đâu bong thuần thướng tối nay đi chào mình miễn sai không mau đi còn nay chúng chia tiền tụm đi vô trong thứ ca nghề kia tập đi ngay cả lại đi à lâu nữa lên tiền đi tụm đi đây tụm đi trong bận nơi sọc khám ấy trong khoản ban tờ đâm đọc khoản ban tờ mưa thay sạc thiệt còn ban tờ cắt ca pri nơi chúng ca nơi sai hết ạ rồi về lâu nhiều ót rồi chẳng miền tại và tụm chẳng miền tại địa dân tao trên được cao đâu là gì cái đảo nát thì làm cái phải chia chun đô lực dí chất bay rồi liền nó bằng ồn chất bay rồi liền để chân em phải chia chun cái trao trong đường tập thọt như video clay class nữa ấy kháng cáo đây cả mơ mới cả một dạng kịch bong bong vì ri phát thìn chân luôn phía xa để chân em bằng ồn này phơi những lúc riêng cai là bao cuộc trong trăm cứ nó không chỉ vật bọc nhôm dạng hảo năm niên là bọc bảy ni đại kia sầm lấp mình bán đấy cái sầm lấp cai khi ông bán đại kia sầm lấp khi ông mình bán đấy sau sau mà thị bà nhá ca mà mình chạy hãy bọc ô để vật hạt từ mai cổ thầy muốn đi nhá ca mà mình thấy nó sống khá ná dương ai chê dương bàn là dương mình chê dương đi mến bàn thì dương mà đang là dương chê dương đi dương ai bấm play qua đầm miên sẽ tập tháp phụ kê mà bàn khoát phụ dương đi nâu qua đầm miên dương chọc thay dương ở bàn khoát phụ dương đi dùn ở miền mình ao dương tinh bài chỗ tinh bài hồ thì cái sai qua miền sai sai cần bong bong qua liền luôn sạch biện tha mà lúc đại miền đại miền chúng ngư sọt tay phần sát nó bong qua liền luôn sạch bong luôn qua liền cứ chưa mà lúc đại vô phía xa mai mà chia bằng chào cái nè xong bây giờ mai luôn anh có rụng lộp biện tha rụng lộp mà đại luôn anh ba này tha mà lúc chẳng lại ná đại miên mà đại bằng cao chia nhẹ như dây kia xa khmai mà đại bằng cao này dây khmai ở phúc mà đại này dây khmai luôn ai đập ca này dây kia xa khmai bán hay luôn ai lưu sâu này dây to to kia xa khmai bán hai miên cứu đại bằng liên kia xa khmai ao chết sở tế khmai ao chết sở tế khmai hay về đại cứu bằng liên ở chết sở tế khmai xong bây giờ cứu có đồng lụ cứu cứu bằng liên dương ở dô kia xa mà cũng nhẹ tầm nông khí ở phục mà nay dương bằng riêng ở dương trên đường dây trên đặc thừa xa mai đã bay bằng cao cùng nhẹ cần nổ kia tại mai từ chia vô thừa xa mà chia bằng cho trẻ sẽ cho bọc căn mây kia đi hai phụ mà nuốt sò tay bờ xa chân sò lập vinh hạ chân sò tay bờ xa chia chân đây không bay ta mà ai của này có là mua đây xong bây giờ kru ba à cha kru ba chia nhà ông rung mà đo mà đa khuôn có chia bằng cho hai đồng ngốc đây chẳng bong kết luôn anh ta nè bong bong để miên kẹt nè ní thá ha ha đây sẽ gần che tầm nào bạn đã hỏi nè thì ta bong ôn bản thân bong ôn chơi chỉ mới quạt nâng sôm sội chạy phổ lý na bong bong ru phổ lý bong ru phổ lý à vậy để khi ông sông khâm thà ai bong ôn sôm sội chạy phổ lý na hai phụ dương có cặp bông bần to đầm na hay bà bông ôn trăng trai tròn chỉ mũi quạt nữa xong bông ôn trai tròn chỉ mũi nâng sân lên sạm thị nâng phải nhà nó bông ôn vì phụ hay cũng cho và căn quạt vinh cũng bị đi chạy quạt nữa mình bị đi chạy quạt từ bàn bông mình đôi chân tế ở lớn nó cứ đôi chân trong cặp bông thì dây trắng đôi chân tay bông ôn tay nó bạn thì tha và phân bài dương khơi nhẹ nam mà nhẹ mà chia và chào khi đi hái bài dương chia và chào vinh chắc mà này dương bắt bong và tệ mà đây dương bắt bong sợ chạy phổ lý dương bắt là thua hai trong bóng ôn tí mũi vị thầy dương ai chui chiết bán cứ nơi về để dương ai chui chiết bán là cực na để phụ dương chặt đau vô chiết đó cho rồi yêu to sợi ní đã cho được nóng tay chỉ vật dương cho một nóng luôn chứ tao dương ai đặt mình cho chia cho nông thôn dương tại việc nào bọn ốt tịp tao dương ai đặt chia cho nông chỉ vật dương nhận mạch bọn si ruồn mũi dương tao té
đăng âm pi cho thầy yết to thầy rư co cho thầy yết to ô anh ăn là chia tệ cả bán chia tổ cả bàn cứ dương vô chiến đến vô máu bị cha đằng na bong thầy mộng trong xua bong ôn xạ lồ mơ cày lồ bong ôn đằng đài ta sợ mắt thật thiệt rồi bỏ chiệt thiệt xóm á bằng cách bán tay chiếc bật tê mùi tay chiếc bật tê mùi tay chiếc chiệt mùi ta thiệt xóm lại bắt mình bán miên ở bánh khả bong ôn à vậy đây chiếc thiệt xong trăm bạch là bao chiệt chiệt muối nâng cứ khóa là bao nâng bật ba nê ấy sao mà sạch là bao chiệt mình ấy bằng bốn so ăn thả sạc mô đã phá ăn một so ăn sao sạch mà hãy thô sạch yê to sạch ổ thiệt tổng ná đập phải ăn ăn sạch mà sạch thiệt nà ôn đà lì chào bong sạch thiệt ni sạch mà sạch đại bắt mặt bán cứ phải chia phổ rộn bong tăng vì xuất สมัติเจ็ดได้เจ็ดบาทเหมือนบ้านคือตะได้น่ะน่ะน่ะบองนั้นเล่นเพลงขมายดนตรีสมัย ถ้าอาไว้เชียสมัติเจ็ดได้เจ็ดบาทเหมือนบ้านแต่ถ้าอัดเมียนละบอลนั่นคืออัดเจียตาแล้วโดยเชียยืนหาอัดไปเชียโปรวักในขนมอัดอัดดึกประเทศจัมปาไอ้แล้วนี่คือในขนมประเทศจัมปาถ้าไปเชียโปรวักในขนมประเทศจัมปานุ่งตาจึงเจียหน้าได้ชราเลือดลุก cứ dùn chẳng cứ chám lên nhiên bạc kì cái này nơi cho sao chân chiệt con đại bạc bạc chơi bốn rồi mà nơi sao là bồn bạc dùn à lâu dương dây phía tiện mến bồn thì tập đây mình đã tham bồn nạc thì tập đây dương thì dây phía chám tại đây cho xong tốt ông ôn chân chiệt chám cho mình ban vô thì họ đi mau đập bay và mạng người nghe chân chiệt chám thế tay đập bay ở khám mai đây phụ khiếm nít chết đạt tệ mà ở đây cũng ở lịch tập bằng đi hay mình giang phụ dương qua chám chứ ba nhưng chẳng phụ dương thì dương vì cha mà làm bè cha một có trên nước là lực và vì phụ dương bố của anh cùng bó bóng tại đây phần cơm trao là ai tầm miên chỉ vứt nơi tầm miên phần cơm nè và nó chống vô cái lực thì bị tao bố rạc thì tập đây cha nói này lần cứ dương cầm phong cao cạp thì ở được chứ anh ta miên và tê cha đấy ọt bố ọt được đầy họ nên phí ạ thấp vào tay ở phía nó vô bài nông nó vô bài cháu vào tìm ta ở ạ thấp vào tay là bó cha miên thế ắt miên tiệt ắt miên nhạc này vô bài chàm ắt miên các bạn mà xin đọc nòm chàm đi hơi hào thả ọt bỏ tiệt ọ khốn nạn bọc ồn chàm để mình phải căn nâng ca vô tiệt ho tại sao mình miên chê tà vô tập bỏ mà khoan này miên chê tà na cho hồn lực bụi khắc mai đại nơi các bài dùn đại bọc phê cho con thịa bọc đoàn trầy mật tập hiệp bọc hề làng bọc hề làng tùm liêm tùm loa phía xa so viết chia chấm này nấy mà nụ tề viết chia chấm này là bỏ nụ tề chiệt viết chia xa xa nhan tề viết chia chấm này sầm khăn là bỏ nụ và này chấm xua này cứ xua bà tê nha chấm xua nó xua bà tê thật chứ bà tê môi bán chạm đó bà tê môi bán về thời miễn bồ là nạ thiệt tật đấy à thầm bà tay nâng bà chia bố rồi ạ nè môi ná à là chấm xua thơ tê xa là bỏ bà to tiệt bỏ vồn sống nuôi hàng đám ta thôi rằng na từ ao chiết nó ai chạm mình trôi vào trong khu qua bảo bố màn đã cho nó trôi vào trong khu qua dưới hai chiết chiết cứ ban chiết cho group star để tiền cai để bảo bảo ổn bàn trong sống nuôi thì phỉ ta à vây cứ rồi còn miên à vây kha đại chia sò sò đom là bảo chiết đam bay đặng noam và tê mùi bàn đặng đặng noam và tê mùi bàn ta mới chia sẻ so đom để ăn đắk nông bát tì đắk nông bồ đà phiền tắc đây đắk nông ạt thập bát tây đắk nông bát chia bồ đà bàn à mới chia sẻ so đom sầm khăn là bát tì à mình sao mà chia bát chia bằng ôn na phát toán á cứ sao mà chia bát chia cứ miên bồ đà phiền tắc đây miên ạt thập bát tây nâng miên bát chia bồ đà à lấy ngầm xu mới chia tha làm bay ai ở tắc đây dương và nơi cung bông làm bay ạt thập bát tây thì bao dương và nơi cung bông hay ở đằng bay ai ở phải chưa phô rạc luôn đâu nó miên là biếp liếp rồi miên phải đặt nó miên chỉ chiếc xa môi cho bà loa ta so so đom rồi bà chiếc kiếm xua so so đom bong sẽ lật nồn kiếm xua so so đom bong sẽ thế nì chai thật thế thạc kệch nhà so so đom rồi bà chiếc kiếm miên thế thạc kệch à lâu trong sông ủ thị hoa sẽ thạc kệch bong ôn sai ạp lên xe kiếm một thị hoa sẽ thạc kệch bất tế khám ấy và sân bà ở sẽ được cạnh ở robot chuyên dưỡng chúng tôi hiểu được từ tạm người sân hello chị biết số ba ba để mình chăm sóc con bông gì
Học con nơi mình. Bạn mình, ban ban mình, ban mình, nơi nơi khả năng mình, bạn bạn mình, ở lấy mình chăm chui ơi quạt chạy tô mà lấy mà mặc trong lấy đăng là mình nhé, là mình nhóm bạn về cho mới quạt 200 nhóm nhà thì chun quạt. Bạn mình bạn mình ơi cho mình nữa sao tại nhưng mà lớn nơi đâu được gì đấy mình gặp cũng khó nhưng đợi thời càng nhiên đi tại bạn trong kênh pin đâu được gì tới gặp mai mình chẳng tới mình giờ lên mình Telegram ra rồi có miền ấy để nhóm anh chạy tôi mình tạm online bán đi mình. Trong trong nghĩa bởi trong trong chạy tôn tầm mình với kéo vì khó lý phục khó lý nhưng khó bị gặp ngoài đó ai ở lối tràn chẳng bờ ai mình chia lấy Telegram có mình chia Messenger ấy để cho ai chạy tôn tầm mình bán với mình của lâu trong cái phong sai nhưng cái phong sai to này trong clear pin một clear sai bạn ở đây đem bây giờ nâng trăm trong chạy tôn tới tạm cao tầm khăn những cái trăm oi lê chui minh chui dưới lê chui sạp đạn lại khó mân móc của ban đại minh nhé là bây giờ bạn khơi nhé nhộm kho tới quạt ở lấy minh xong tôi vòng ồn ở lấy minh oi hai lê mà mình nhộm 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 dưới tục xôn cao pram prầm bấy mà phải muốn đoàn tiền mình đoàn tiền bảy mà phải muốn nói với mình tôn chụp chụp mình đâu thì tôn cao pram hello mình hello tôn cao pram phẩm bảy mà phải muốn hello hello mình có đi mình ra bắt bán ra bắt bán bạch bạch hỏi hello mình ba tôn cao phạm cao phẩm bảy mà phải muốn phải bảy xôn xôn cao phớ mà đó tiền mình tam phẩm bảy tam ba tiền mình à muốn nhóm hai lần bên mình xôn cao sập xôn cao sập phấn xàm bấy hà muốn xôn phẩm bảy co xôn phi đo cho mình để sang nhóm để sang nhóm phụ của phong line chẳng nhóm miền tập văn đầu thân mình trăm hai trăm chạy tôn thì tạm khai mình nhắc của nhóm của phong tập sai chẳng và bạ bọn ôn quạt lư nhóm dễ cho mỗi mình đài nên chẳng tới và phần năng cho nên mình nào ở khuôn nam mình ở khuôn sọc sở bài và bạ ở khuôn bọn ôn ở mình không nghĩ game vì không buồn
nhưng đi để đi làm vinh làm bây giờ tập lọc mà vinh á ta miên vị trí ta ấy để ai thôi ở chân vuông ta mà nẹ nó gọi miên thiệt chia châu nó khuôn bằng ổn nó à. Nó phụ trong việc không ai bây để bom ổn chặt đam và anh kia nó phải giết tôi thôi giống mắt tôi bảo thiệt chết nâng châu nó khuôn bằng ổn trong nó tìm mũi làm bây ai châu thiệt chết cứ bộ dương thật qua chết nè cái này qua là to chúng cô là yellow bạn tọt qua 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 ấy cứ qua sao mà thật là bỏ chết nâng qua to to đam là bỏ chết đấy đó anh sao mà thật là bỏ chết miền bảy cứ bộ nạp hiệp tật đấy à thật một tay nâng của họ ta dương qua sao sao đam bảy là này họ tí tí cứ sao mà thật là bỏ chết đẹp ác trâu bán cà phê bán việc trâu ca sò sò đó mà bà kia đồng ấy màu đặc nôm tạm bài chuyện nâng cứ sò sò đầm là dù bái xe là cái thai nấm và bật hòa hãy cho sò sò đầm là dù bái nó thử ấy sò sò đầm là dù bái đồng ấy đặc nôm cà phê thật ngay sò sò đầm là dù bái đồng ấy đặc nôm là dù bái không vật tế cục cổ và chưa phô rát vật tế nâng là dù bái kéo vật tế đặc nôm và chưa phô rát đặc nôm à kẹ ở đoạn tụt à kẹ đây tụt đắc ngoan bọc lực bạc luôn bằng cách nhẹ thần nô phê phê kỳ đầm bọn ở đại diện đi hát ra nơi vô vai bọn xong xà ra bọn xà ra xong bọn mà chạp nó chạp mùi mùi đó biện tha sơ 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 đoàn là chết cư nơi vô vai hay không thiết nơi vô vai ní miên thiết xong khăn phì mùi cứ xoan tệ sốc mùi tiết cứ xoan tệ phiệp nội dung bài cứ chỉ ca vừa bài cỏ này thua ở chiết đi chấm đoán và co và đau phần để sóc nâng đói phần đẹp hiệp đấy họ so so trong thì pi cứ xét cả cái không xét cả cái ni cứ miễn phần để cám nâng hệ ra những vật thụ lùm hô nơi trở ra tùm ninh phạm đồ tùm ninh hai nâng ca pra trả ra hệ ra những thụ đam bây bằng cao tìm giá làm bây thưa ơi miết ca phạm đồ tùm ninh phạm vô mặt tao vô tùm ninh mặt tao tới đô vô tùm ninh mặt tao một bính đừng vô tùm ninh mặt tao tới đô ta đã lắc lưới ta thấm phi sẽ lắc bay sẽ lắc được sao cái đó đôi chẳng biết thả xe đã cách lắm cứ chỉ ca đó đô tùm ninh nhưng bên đây mà phong hay dọn đây cho tận đô chỉ mua những lọ bọc mua tiền phải thua được kia kia bên đây mà phong để vô lưới ta thấm ta mặc toàn thầm ta buôn đọc mà phải sáng thật sản lạc máu ao rằng thế này mình chắc là không xe được cách về miến về đây sẽ cắm hai nấm hệ ra vật thôi chắc sản xoa sẽ đang bao chiết bằng cầm bằng mình bằng chiêng rồng làm bây giờ chân luôn với ta chết ao chiết châu được không rụp liên cai là bằng nhẹ nhẹ thở qua chiết thì mua cứ sản mặt diện là bao chiết thì pi cứ sản xoa sẽ đang bao chiết đây chiết sản mặt đây chia cũng rất chiết đại nhẹ thôi miên họ à, dương miên người vô bại dương miên thành cái thái dương miên và phật thua rút riêng cay mà nu rút nơi chiếc không cửa xa mà nu miên tùm loạp riêng riêng khuôn tùm loạp riêng riêng khuôn nơi chủ mùi kia tới chia tùm loạp không tùm loạp không nơi chiếc cửa xa nơi chia xa hạ cùng hai tháng chia bà phê ni chạp đàm trong con kia ở tới kia tùm niêm ở tới kia chấp hạp tới kia tùm niêm tùm loạp chìa công tới kia bà phê ní trong con kia tới kia tùm niêm tới kia chấp hạp tùm niêm tùm loạp bà phê ní cứ chìa ạ tạ sở nhán rồi bỏ một nụ mới đấy à bà phê ní tùm niêm tùm loạp trong con kia bạch ní châu kia tơ ban cầm nát ạ tạ sở nhán mùi hai thảo vạp bạc thua bạp บอมตะกาซาปรูทว่าคือวินัยทว่าคือฉบับทว่าคือสันนับทว่าคือดําราทว่าคือกุมปีทว่าโทโมระบาดกับบ้านโทโมจุโมปอมเมะกับบ้านวัปปะทว่าคือกาซาปรูในจําไหนดังต่อปูดปงวงตะโกปูดขมายรับเมินแตนเรียนทางกับเราเอาอย่างไม่คือซาปูต่อเนี่ยประตูจะไปจะมีปัจจับบ้านอภิบกรุจุมนวลปีมาปีต้นชั้นนำเราหัวดาวมวยเลียนตามเราหัวดาวปีเลียนตามเราหัวดาวเลยคือในบรรดาตะบุกเทียนมีปัจจุบันเพียบ
តែពូជអម្បូរខ្មែរនៅរក្សាគង់វង្សពូជអម្បូរជនជាតិតាមភាគតិចចរ៉ៃទៅគ្រឿងទំពូនពូនងនៅតែថែរក្សាពូជអម្បូរចាមនៅថែរក្សាពូជអម្បូរសៀមពូជអម្បូរយួនពូជអម្បូរចិនពូជអម្បូរបារាំងពូជអម្បូរជប៉ុនពូជអម្បូរកូរ៉េគេនៅរក្សាអញ្ចឹងនេះហើយគឺវប្បធម៌ការសាបព្រោះនៅទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីដែលបានចងក្រងពីមុនមកហើយមានបច្ចុប្បន្នភាពជាបន្តបន្ទាប់បើវប្បធម៌ទាំងឡាយណាគ្មានបច្ចុប្បន្នភាពគេអត់ហៅថាវប្បធម៌ទេដល់បងគេហៅផូស៊ីលគេហៅផូស៊ីលគេហៅវត្ថុបុរាណដែលគេមិនប្រើការវាគេទុកវាតាំងគេទុកវាជាទីគោរពសក្ការៈមានឬក៏គេបំផ្លាញចោលតែម្ដងបងតន្ត្រីមិត្តភាពតើយើងត្រូវបំផុសជាតិនិយមបែបណាដែរខ្ញុំកំពុងពន្យល់ហើយបងតន្ត្រីមិត្តភាពបងសណ្ដាន KH ខ្ញុំកំពុងពន្យល់ថាមានវត្ថុបាយអីដើម្បីទាញឲ្យជាតិចូលមកក្នុងកោសិកាទាំង32ចំណែករបស់ខ្លួនយើងខ្ញុំកំពុងនិយាយហើយបងប្អូនតើធ្វើយ៉ាងម៉េចទើបអាចឲ្យយើងជួយជាតិបានចំណុចដំបូងគេយើងត្រូវតែស្គាល់ជាតិហើយជាតិនឹងគឺចែកជា2ឲ្យយើងនឹងចេះយកទៅប្រើមួយគឺសមាសធាតុរបស់ជាតិ2គឺសសរស្តម្ភរបស់ជាតិសមាសធាតុរបស់ជាតិមានបូរណភាពទឹកដីតើរួមរាល់ថ្ងៃនេះដឹងថាព្រំដែនទឹកគោអាកាសរបស់ខ្មែរនៅឯណាទេដឹងថាផែនទីនិងផែនដីខ្មែរនៅឯណាទេតើផែនទីខ្មែរគេថាផែនទីខ្មែរ1លើ100,000 181,035 គីឡូម៉ែត្រការ៉េហើយយកខ្នាត1លើ100,000 1លើ50,000 1លើ250,000 លើ1លើ25,000តើយើងដឹងផែនទីរបស់ខ្មែរយកផែនទីណាទៅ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 ហើយចោះផែនដីយើងវិញតើព្រំដែនគោករបស់យើងបោះព្រំដែនជាមួយយួនដល់ណាហើយព្រំដែនទឹកព្រំដែនអាកាសរបស់យើងជាមួយយួនដល់ណាហើយព្រំដែនគោករបស់យើងជាមួយឡាវព្រំដែនអាកាសរបស់យើងជាមួយឡាវដល់ណាហើយបោះពពកព្រំដែនដល់ណាហើយព្រំដែនរបស់យើងជាមួយសៀមដល់ណាហើយព្រំដែនអាកាសព្រំដែនសមុទ្រអន្តរជាតិរបស់យើងដល់ណាហើយតើយើងដែលរៀនអំពីបូរណភាពទឹកដីនៅសមាជិករបស់ជាតិគឺអធិបតេយ្យនយោបាយក្នុងប្រទេសរាល់ថ្ងៃតើអ្នកបានដឹងទេនយោបាយក្នុងប្រទេសរបស់ខ្មែរជានយោបាយអីនីតិរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យសេរីពូប៉ាថាយកអីជាគោលដើម្បីបង្កកំណត់ថាជានីតិរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យសេរីពូប៉ាគឺយកច្បាប់ជាគោលហើយចាស់ច្បាប់អីដែលអ្នកដឹងថាច្បាប់អីដែលអាចជួយជាចំណែកដើម្បីឲ្យប្រទេសនេះជាប្រទេសនីតិរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យឃើញទេទំនាក់ទំនងក្រៅប្រទេសជាមួយយួនជាមួយចិនអាមេរិកបារាំងសៀមជាលក្ខណៈជាភាគីតំបន់និងអន្តរជាតិបងរំចង់ប្រែពណ៌ទំនាក់ទំនងរវាងខ្មែរអាស៊ានខ្មែរទន្លេមេគង្គខ្មែរអឺរ៉ុបខ្មែរអាហ្វ្រិកខ្មែរអាមេរិកតើទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិរបស់ខ្មែរធ្វើទំនាក់ទំនងដោយរបៀបណាគឺខ្មែរស្មើភាពគ្នាចំពោះមកយួនយួននិងខ្មែរស្មើគ្នាយួនចិនអាមេរិកបារាំងបរទេសនានាជាមួយខ្មែរតើមានអ្វីជាគោលដើម្បីឲ្យទំនាក់ទំនងការទូតទ្វេភាគីតំបន់អន្តរជាតិរបស់ខ្មែរស្មើមុខគ្នាមែនទេសមាជិករបស់ជាតិគឺប្រជាពលរដ្ឋតើចំនួនវាថាដឹងថាខ្មែរក្រៅមាន7ដល់10លានជាងតើពួកគាត់រស់យ៉ាងម៉េចហើយបងណាណាតិចអត់ដែលតលេងខ្មែរក្រមចោះមើលសំសួរបងណាណាបន្តិចធ្វើប៉ះស្ពោះហើយតលេងខ្មែរក្រមគេខាំងយើងត្រឹមរដ្ឋបាលទីតើឲ្យតែយើងធ្វើប៉ះស្ពោះហើយយើងតលេងខ្មែរក្រមបានតើអ្នកមានឆ្លៀតតលេងនេះអ្នកតែងតែចង់ខ្ញុំស្រឡាញ់ជាតិណាស់ខ្ញុំស្រឡាញ់ជាតិណាស់ហើយចោះដូនតាយើងនៅខ្មែរក្រមស្គាល់គ្នាដល់តែខ្មែរក្រមមានឱកាសមកលេងខ្មែរកដាតើយើងដែលស្វាគមន៍ខ្មែរក្រមអីខ្លះហើយឲ្យខ្មែរក្រមមកលេងនឹងស្រុកយើងមកលេងប្រាសាទអង្គរមកលេងប្រាសាទតាមៀបមកលេងប្រាសាទនេះតើយើងបានៀបចង់អ្វីខ្លះហើយដើម្បីចាំស្វាគមន៍គាត់មើលជួយសិនមកជួយសិនមកជួយសិនមកណាពើព្រលឹងទីចេះតែថាខ្លួនឯងស្រឡាញ់ជាតិណាស់ស្រឡាញ់ជាតិណាស់បងលីណែតតើដឹងទេខ្មែរលើមានប្រមាណជាជាង20លាន24លានយ៉ាងហោចតើអ្នកដែលដឹងទេខ្មែរសរិនខ្មែរបរិរាមខ្មែររាយងខ្មែរស្រះកែវខ្មែរឈុនបុរីខ្មែរនៅទូទាំងប្រទេសសៀមបច្ចុប្បន្នដែលនៅក្រោមរដ្ឋបាលសៀមទឹកនំតើបានដឹងទេហើយចាស់ជនភៀសខ្លួននោះតែអត់បានអត់ដែរដែលរៀនអំពីជីវិតជនភៀសខ្លួនចាស់បងបាក់សៃខ្នៃដែរអនុជនភៀសខ្លួនតើអ្នកមានស្គាល់ពួកគាត់ម្នាក់ពីរអ្នកអីខាន់សំគួរពេលទៅគាត់មកលេងស្រុកខ្មែរស្វាគមន៍ជនភៀសខ្លួននាំគាត់ទៅលេចកើតទេអញ្ចឹងខ្ញុំសួរថាអីពេកល្អមសឺនសារាយតែក្មួយមិនចេះអានអក្សរយួនទេប៉ុន្តែអ៊ំអាចសរសេរបានកុំបារម្ភអីតែខ្ញុំសាអានលុមើលណាផៃល័យផាប
loạt khóa hóa tham ai nhất định ngày mà phi năm mà quan và muốn nói cái vui để áp đúng đúng tế cuối đinh cao trong trong quốc ba ngày nóc tàu khóc tế đến bao viết ngoan loa tạo đánh bắn đầy Campuchia là chúng ta đã án đó một đằng thập ba này thế mới thế an ta mà to là tăng bao gồm mình chưa chấm xong thay luôn thì mùi thật bóng bóng ôn phật thì trong chui chiến mên xong bóng ôn chạp đang sức xa ông bị ấy sức xa ông bị xa mạc sở kiến ở bạc chiến nâng xò xò xa đông ở bạc chiến à là xa mạc bóng bóng ôn mình phốm ta trai cả xa phóng ấy ôn tới bộ mạch áp ôn liên vua bởi về mơ mơ bóng bọc phản ứng tế an kiểm an duôn bánh trạp bá này ý khăn phóng là phu trong việc mày ý khlang mà đấy nếu mà mình kêu này vì sao mà sẽ thiết bao chiếc miền sao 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 đâm rồi bao chiếc này cứ sống khăn nè chứ mong ông đồng bông kia cứ dương thở tại không tăng lương năng sân mong ông đã trong chua chiếc tê mà ông đi kêu sai đi sai để sai kêu chiếc phê tê mong ông nói trong nơi đồ là gì này nó miền tùm nê phê là phía là phố trong thư ca nghệ kia tập pin này cả là phê nè vậy à và lấy ở viên sơ xe sân bóng chạy khuẩn viên viên sơ xe nè sơ ma sơ thiết ở bóng chiếc xó mô sơ á sò ăn sơ ma sơ thố sơ ý to sơ ô ăn là thiết tổ ăn là thiết mà ăn là thiết tổ đấy ná mai ăn là sơ ma sơ thiết sơ ma sơ thiết ở bóng chiếc mai miền bồ rạp thiết tập đấy ạ thầm tay nâng và chiếc bồ rạp bấy nâng cứ chiếc bằng đông là mấy bằng cái ban và tìm mùi được mai khổ mỏ ngay cứ miền và chiếc bồ rạp vậy nè miền và chiếc bồ rạp miền tập đấy tai ở miền Ả Rập thì hai đấy vua Yuan cư loạt cả ban đập nhóm khai khổ chân khai khổ ở miền Ả Rập vào ngày khai khổ cứ miền bỏ chia bỏ loạt miền cực này nè miền bồ nạp hiếp miền và chia bỏ ta ở miền Ả Rập thì họ game pi so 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 đam là bắt chia khai khổ so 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 đam là chia khai khổ miền miền này miền và phật thọ cái nó nơi và phật thọ chia và phật thọ chia là bắt khai khổ đâu nơi lõ là ắt là on là ắt chặt chẽ nè không trong đệ tạ mình tỏ tiết chẳng phía xa chẳng vọt ả ram chẳng phải bị ni cực điên cực ngọc bọn sọc bọn vừa ngay bọn mở rồi ngay bọn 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 chung bọn là thân cứ không ai khổm là sọ này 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 là miền là miền là sọ là sọ sọ là bọn chiết miền miền bạc thỏa thế là cái ta không ai khổm bên thế cái đấy tham miền miền thì sai cả cam thì sai usa cam thì sai phần đấy cam cứ khương khơi trong tập đó trong khơi không ai khổm thưa sai phần trong ca thưa cả cam thưa usa cam thưa ca cái này thưa ấy miền miền vấn đề ta không ai khổm miền thì vô bài đấy à cái nhé cái bạn không ai khổm bạn bạn là vô bài đối chứ này mà không ai khổm không phận cũng rất là vô bài hay là vô bài không ai khổm cũng rất là mình cứ chạy mà không ai khổm hiện cho bạn luôn không ai khổm hiện cho bạn không ai khổm hiện cho bạn on lại chuyện không ai khổm thời hiện cho bạn bà không ai khổ mà riêng cho bác tê không ai khổ mình miên ở cả cà phê tập đây không ai khổ cà phê và do và chưa phù hợp ai khổ cà phê và phật thoa thế cái nâng nâng sống cung một cách nào đó không ai khổ mà đấy này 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 hay cha mình cha mà nơi dọc mày cha nơi dọc mày bên nhé nơi tại miên và chưa phù hợp nhẹ nơi tại miên và phật thoa nhẹ nơi miên và phật thoa nhẹ mua ra thì tập đây là bao nhẹ lắm đi cứ yun cho phần này mà nơi chủ mới không ai thấy khmer nên miền cho bác thì say hơi thả thả ơi để cha tạo màu nga máu cứ khmer ơi miền là tạo nhân là ban miền sẽ bật cầm lại hơi của xã miền miền đôi té mai cũng chẳng chắc nhẹ miền nói có vấn đề nhẹ nơi sao vào và thua chắc thật đây là bọn nhẹ nơi nào rồi ngày cứ nơi vuông khẳng phần đau nơi cho thì môi loạn nạ cái đêm đôi cái đi đó chắc là cất ma để cha chết thay là xa cả thì vào và thua rung rương thiệp rung rương bọc luôn cứ ai nơi đã xa và bình đi và to thiên bàn đã xa vui ở bầu của này bạn bom bồn à làm trong sông sẽ tìm mùi hay đó bom bồn này trong chui chiết miền tập phun bom ôn trời qua chiến cứ sa mạc là thiên là bạc chiết nâng sò sò sa đầm là bạc chiết à làm trong xã xua xã là bom làng vịnh à bom bồn ta sò sò sa đầm là bạc chiết miền ấy khả bom niên giả mơ thằng nào là hay là phu trong việc khăm ai so so đâm là bạc kiệt so so ro anh là so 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 tiếc hiểu đó nè
đấm to thì đo môi trường thua đấm nước bạn đi thang chùm bong đọt thùng để ao kịp phân tẹt bàn để khi ai phân bàn và khi phân bàn hai có đấm nè đấm mặt bàn nè sò sò đấm mà sò sò để khi phân gì đó mưa sò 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 mà bắt chuyện mình ai mà mưa ngon mà nó ai cả quán ăn hay nữa ừ, giờ xây hay nữa rồi tránh có bom ôm ăn đặt chặt bằng chôn chia chia chôn không luôn là bom nhẹ đấy à cá đã chẳng tam tập pi rồi bom nhẹ miễn thôi bom lưu vuông cứ để vô bài thì cả cách hai nâng pháp và thua nó bom xây đồ bạc nữa mình là xây ra mình là xây à to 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 thì nè ở cuốn nè bom hình bom lục cái gì lục phu Henry chôn của mình đang nhầm than máu du khi mình đang thả nhà năng hư còn mềm tiền bong sục thà bong bong phiêu sục phiêu ra nội dung bài thì cách để không bị chết nó không viện nội dung bài miến san là sóc san là hiệp nó không viện thì cách nó không viện thì cách miến vấn đề cám hay năng thể đánh vật nó không viện và thoát miến tăng cung một thỏa chương sơ sơ tao nói chiếc kêu miến nội dung bài thì cách hay năng và thỏa nữa hay bong ôn đăng đấy chàng nội dung bài ta kể vô ấy giờ ta đăng làm nội dung bài chiết chàng thì cách ta kể vô ấy ta đăng làm thì cách chiết chàng bà thọ ta cái vô ấy đang bay từ cà pia và bà thọ chui chai thì nuôi bà thọ bà bồn khi ông còn té chạm bằng chỗ thiệt chia châu trong khu ba bà bồn mình nhạ mùi hai bà bồn thắng khi ông chui chia chẳng bằng má đã lấy khi ông còn phong té chỉ riêng chạm bằng chỗ nếu thiệt chia châu trong khu ba bà bồn này làm bay cà pia bồn là thiệt tận này cà pia là mát thiệt rồi bà chia làm bay ai bao bằng cô phong đen cà phê phụ nữ ta của các bạn cái chỗ ấy tập bằng hồ phụ nữ cái chỗ ấy vô thôi chưa ấm nằm nè hay ăn sắp ở đây thì ca ca phê này vô bay không bật tên ca bằng ca tự nhận nôn vô bay kéo tới khác cái chỗ ấy vô tới bằng ca tự nhận nôn vô bay cục rôn này vô bay không bật tên nâng tự nhận nôn vô bay kéo tới là mấy cục rôn đang nói và chia phô ra ấy luôn nơi miên phản đặt hoặc miên phiếp lõ và sao miên ca đi kiểm ra ta cái chỗ ấy vô tới đặt nói và chia phô ra bom phía ra thiêu bong có đom một đọt bong nhạt sầm ổn kê vô chắc bạp vô tờ phá đám bấy cục cồn tật này đám bấy cục cồn à thập tay đám bấy cục cồn là chia phổ loạt đám bấy thơ ao xó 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 nói chuyện là vô bài xe cách nâng vạp và xoa rì chùm ran rung rương cư miên là thơ tràn bạp tế đồ chứ này bong ổn đi cứ lưu tì hai bong thô rô một rồng nhạy trăng chui chuyện kê vô chắc bạp vô đặc nóm rồi chế chuyện vô chắc bạp vô tờ ca phía tật đấy vô chắc bạp vô tờ ca phía thập tay vô chắc bạp vô tờ ca phía là chia phổ loạt vô chắc bạp vô tờ ca phía đặc loan để vô bài sao là sốc sao là hiếp đặc loan sẽ cái hệ ở đây mà thộ bên này chỉ cảm đặc loan và bà thoa sống cùng một thoa bong chi ruột chẳng ta cho bạp ấy cái lời thì bày ta cho bạp ấy khác đại dương ai vô máu làm bây cục rôn đặc loan bồ đặc nạc thiên tập đẹp thập bà tay và chia phổ đoạn ta miên cho bạp ấy khác đại ai vô máu đặc loan sẽ cách này vô bài sống cùng và bà thoa là bậc mẹ làm bây đặc loan và tây thiệt bản lục phu trong việc mẹ ta cho bạn ấy cho bạn à vậy khá để ai nè bảo ổn bảo ổn cái này trái cứ chiết chiết riêng châu không còn ai bê đồ bảo ổn chiết riêng châu không khu có ba là bảo ổn này cái trong trong video vị trí sát chui chiết thầy mơ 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 nơi phê là bảy sát cho ấy bảy sát phạm phụ bảy sát công khu xa bảy sát to na ha à yong bảo ổn bảy sát để mầm ra để vô bay bảo ổn ai bảo ổn phụ bảo ổn để mình mầm non liếp tập đây không ai liếp à thập đây không ai liếp để vô bay không ai phụ kì còn phụ cái đi ở tháp phụ kê bằng đàm mai ban mà rồi kia rồi trả lời ní cứ miên cấp vua nằm bay rùm liê à bay để phụ kê chia nhiệm bằng phái năng nếu mình tìm sự hiểu bóng ôn chân luôn phía xa chúi sao chứ mơ tao chú bắp à mây khá để ác ca pia chẳng tất đây mai bán ca pia à thấp ở tay chết mai bán ca pia rồi cho xa thế nạn lo phải chia phố bán hai ai cho một đắc non để vô bài sẽ được cách nâng bạc thỏa bản vô một đắc non để vô bài chiết không ai vô một đắc non sẽ được cách chiết không ai vô mau ca phía và bạc thỏa chiết không ai bàn ôn hồ sẽ hai nâng từ bong thiết bê mùi mau của ngày nâng kỳ ạ thư ca nghi kỳ ạ thư ca nghi nâng bài đọc mình tí nhất bong chạp hai ná bong chạp đà mau pi đọc làm thi trong hai số đọc bay đọc buồn nhất bong là chạp hai mà mau đây đọc bài tục pi và liên trên tờ cai đô gì đấy còn bàn thọ video clay khla bon thoro bon rong cứ cách phong tiêu san thể thiết bị công paris cứ đoạt phong linh
คือฉบับอันตรายเทียดในนี้โดยเฉพาะมนุษย์สหประชาชาติฉบับสมมติอันตรายเทียดไอ้เจ้าดำนาโบสเปราพิววะเอ๊ะบองยารีบอบโอนจะใส่ตอนอ้อตามพุทธใส่เต้ยปนไอเต้ยตอนอ้อไปให้บอบโอนจับจับกลุ่มนึกขยมเหมือนตอนชั่วปนไอแบบนี้สมัยกากระดาษบองสมอลบอบโอนได้ฉบับอะไรคลาแต่อาคาเฟ่ยังโบราณที่ตั้งได้คาเฟ่ยังอัฐปฏิยาเพียคาเฟ่ยังประชีพโบราณอันนั้นสมาธิคาเฟ่เป็นสมาธิจิตมุ่งจมูกไอ้คาเฟ่ซอสรอมระบบจิตกูทั่วเอาเนื้อโยบายน้องเนื้อโยบายชาวประเทศระบบไม่ประกอบแต่ดาวสักการะนุพุ่นเมียนจังสันหรือสักเมียนสันที่เขาสมาธิคนนี้จมูกมุกตะพันลูกเศรษฐกิจทำไมเป็นนิจกรรมเหตุอันของไม่เล่นนู่นจมน้องไอ้บอร์ดในนักเก็บส่งกัดทำไมโดยที่อำเภอเก็บหัวเก็บเก็บเก็บแล้วกับปุ๊บกับไปลองจังหวัดอำเภอเนาะอุชิมตาชาวบ้านเอ้ยได้อาโจมดักน้อมแจงโบราณที่ตะไบอาทับตะไบดักน้อมเอาไปเชื่อพวกทำไมแต่ทำไมกล้องไปเลยทำไมกระดาดาวมารุกนี่ทำไมกล้องเลือกกระดาจนเพียครุ่นจนเจ็ดดามจนเจ็ดเพื่อแต่งพลกรจะมาตกดาวมารุกนี่ตาชาวบ้านเอ้ยชาวบ้านเอ้ยเดี๋ยวช่วยทำไมอาบังรูปบังรูปสักเชี่ยมเคลียบ้านชาวบ้านเอ้ยเดี๋ยวช่วยทำไมอาจะเลี้ยโจเคลียบ้านเกมแบบไปบุญโดยการที่บ่มพอดยืนดาวมาโรคเนียบานถ้าช่วงไอ้ได้ช่วยเขาไม่อาจจะดาวมาโรคเนียบานหรือเลี้ยโจเนียบานให้เกี่ยวแบบไปในการดาวโจเนี่ยเกี่ยวแบบไปในการเตี้ยนเหม็นยืนดาวโจเนี่ยเกี่ยวแบบไปได้ยืนไปบ้านเตี้ยนอะไรยืนดาวโจเนี่ยมาโดนดึกตากลางจังโจไปไปโจโจไปไปโจเกินแต่โจเนี่ยไปเนียเตี้ยจะมึงไม่จังเชิญไปขายไปเนียเตี้ยโจไปไปโจโจไปไปโจตายอะไรจะแบบไอ้บางองค์จะเซฮาวจะเมียนกับโกมเพียงซ้อนจะพิจิตรกองฟ้าวิมีนบอกพ่อมนุษย์เมียนกองเมียนจะบอกอันตรายชิดเนียนเนี่ยสำดังเฮ้ยอย่างนั้นนู่นองค์เป็นสมัยคล้ายเหมือนตอนเธอก่อนลกก่อนแหลกวิ่งอ่ะตอนเธอลกแหลกจะมาโย่เนี่ยมันส่งไปบอกองค์กันตีเกียรติมันเก่งเมื่อบอกเธอโรบุญรองจะมาไอเด็ดเขาไอ้ข้ามไอ้กรุ๊ปตุ้ดตีน่ะเลิกแผ่นได้อาดาวมาโรคเนี่ยบ้านจะมาไอ้ลูกเอ้ยลูกแต่อาคาปีตั้งใดขมายบานคาปีอาทับปะไตคาปีประเชื่อปวดหายอันนั้นสมาธิเราประเชื่อคาปีบานแล้วคาปีอาทับปะไตเราประเชื่อนี่คือวิอาทัวไอ้ลังสอสอความร้อนจิตกับเรื่องมอนได้มองกุมสารซึ่งปีบ้านเจ็ดปีถัดบาดตะลังคเนียตามเมื่อกี้คเนียนี่คือมาดังหลังเธออย่างไรเนี่ยย้อนหน้าไหนมาได้แต่ยืงดังหลังเธออย่างไรมองกุ้งไปเถอะแต่ว่าโจ๊กจีบบ้าอ่อนจีบช่ำยืดบองคอนสกจีกับตกปีมวยเนี่ยที่เดียวจากแต่เมื่อไกลลงบองโอนาคลายปริศนาจมเจงเซฮาสวรรณภูมิฉบับตือโกนฉบับโกนยังไม่ดีโกนโฮเซนโกนโฮเซนชายเซิร์ฟสมาธิปัญญากามินชัยเฮ้ยบองโอไหนนะบอบองโซเซินเพียซานังอาซอบองสทาคิวปับสตมนุษย์บองซัมอันซอบอบโอนบองสมุดไอฉบับนั่นคือฉบับอาณาจักรหนึ่งฉบับพูดแถจะไหนขมายเมียนชายของปันนั่งสรุปราเทียงเนี่ยเมื่อบอกโอนจุยกระดิ่งมาคาเฟ่ต่างโบราณเพียงตะไบอัฐปไตไอกระเรียกคาเฟ่แจ้งประชาประวัติคือสมาชิกระบบเกี่ยวกับคาเฟ่บ้านคาเฟ่แจ้งสอสอสลัมระบบเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจไทยหนึ่งบาปทองกับคาเฟ่บ้านคือฉบับอาณาจักรหนึ่งฉบับพุทธจักรฉบับอาณาจักรหนึ่งฉบับศาสนาจักรศาสนาจักรจักรบอกมาถึงประเทศศาสนาคือเกี่ยวกับประเทศนาถ้าเราจะบัตรศาสนาคือประเทศนั่งอ่างใหญ่บัตรศาสนาแล้วโดยเฉพาะเรื่องรัสเซียจะมวยหนึ่งออยเครนโดยเฉพาะเรื่องปาเลสไตน์อิสราเอลให้โดยเฉพาะขมายระบอบปีน้ำจัดสับจัดแผลมจัดแผลมจัดบุญจัดบุญไปจัดบุญศาสนายื่นเถื่อนเกี่ยวกับเรียกเจ้าบัตรให้หนึ่งต่อไปเรียกเจ้าบัตรให้มีไหนให้ยื่นแต่เมื่อเรื่องขมายของไปด่าศาสนาคุณจะสอบกงวงเราได้ไงขโมยเตี๋ยหอนติดๆคนได้บางคนไม่จับช่วงถ้าท้าฉบับไอ้แต่อาจจะเอาเยื่ออาการพิจิตรตั้งสมาสติระบาดนึ่งต่อสลามระบาดจิตฉบับอาณาจักรหนึ่งฉบับปวดเถื่อนจักรอาณาจักรมีไออาณาจักรบ้านในท้าฉบับได้เยื่อบังการล้างได้วัดตะการ
Anna chắc được chưa mắt cái chỗ viên sẵn để thịt thì còn bà đi rót phong một nơi không phun một toàn không đập ở bên đi chứ bắp phun một ba chứ bắp càng đi chứ bắp nhìn đi tập họ hay cho phía xa à sò phía xa à sò có chứ bắp mình chân bông ổn phía xa à sò có chứ bắp đây mình chân ấy dương miên bạch nào không xong lại xong chùa nạt mùi rồi vậy hả tê ai ai bông ổn ai phần tụ trong sống sai không bán nó không mà rõ nó kiếm trong ở bông ổn cực đai thắng số này thắc trong kho trong sai thở xong à lấy trong sai cả pipi năng nghề cứ buồn để chạy hay năng là chạy cái việc đau và à bây giờ bom ôn thì dễ thế hơn còn bom ôn vô thà đấy bom ôn tham miên tại chỗ bập rồi thòm lên cái công viên Paris mới ba này hả bom miên vì Sasna cứ ở tiền là Vladimir Putin cứ phải lực Parmano Sasna cứ tổng luôn chấp đam mê của mọi Vladimir Putin nó cứ khăng mua mai cả hai cho cũng luôn cung cuốn mà sát na tục khuộc ba và lan đi Putin mình ban thế tổng kim cả lắm bay đi nơi Ukraine rương Gaza rương Palestine hay nâng Israel ai chạy mắt anh ai chạy bao cái tìm ai cũng rất công phương cái ai cũng rất áp bức thì ai chẳng bằng cái đi anh ai chạy có vấn đề tao Palestine hay Israel nè Gaza đồng bọn đang ăn luôn tao muốn nuôi đại kiếm mì đang ngon và phụ kỳ luôn tao miên ca cung cung chặt ở miền sa sơn mà cung cung chặt ở các ba phụ kê lên miền sa sơn hỏi sòng kiếm thời cạn hàng pro sa sơn mà sòng cắt phụ kê còn ở phụ kê phá hàng xa sa sơn cứ chỉ ca rẽ xa chết sa sơn cứ chỉ ca cung cung chết còn ai à na chặt đây rung đời đi tu chùa ở bài tạm ở bóng ổn bóng ổn à lấy bay cái lưng bán hết đó bóng ổn đây là anh chết làm bay và chăng thì mui nướng bay sai cầu ấy khoa ấy một tray mê đọc hoàng mai đại bay sai cầu ấy khoa ấy một tray mê đọc hoàng duôn đại cổng phung cốc krong nơi sọc mai khổm cứ chia bay sai cầu ấy bay sai tạ phụ bay sai công vua xà à nhỏ miến miến nơi mai khổm miến trại trả ca rư cò cu sâu khác hay rư cò sạc ca mà chun mai khổm khác cứ chia à nhỏ rồi bắt duôn thế mai cái chân đó không ai miền một tay song khá miền miền cả xu một tí miền nó cục với say cục cục phẩm vật này ca đặc ngon và tí với mấy bài sai cả ấy mình sai phạm phụ với sai công phu ra bài sai to là ha à do bỏ là tí nơi họ không ai nhưng chắc là mấy bài dụng và trang đường phụ kế để phải tế dương thì phải tế tại miền bài sai trao nhắn lắm này bài sai cả ấy bài sai phạm phụ với sai cho phẩm bát bài sai to là ha à do bỏ là tí chắc ta dương đó sẽ dẫn mấy bài hàng cho các bọn sụp lên hả mình chẳng biết tại ai bộ dương tới thế che ba phút đã chạm là người nào chạm hay ba phút đã chạm pi để thở điên ở che mong muốn ba phút đã chạm pi để thở điên ở che tìm mũi mong ôn trời chạm thật sơ sợ ma thị và nhà ca mà nguyện thái cứ chỉ ba để phụ dương do mong phụ đã chạm hôm nay mình mới đó là mong ôn can phụ sát na từ ai cũng từ ai ta bán tiếp phụ sơ thì ám ấy cứ mấy chuyện mong phụ sát từ phụ sát na đạch đạch nát đi sợ ma thị và nhà ca mình bị thái nó cứ chưa được mong muốn rồi mà nó sẽ chết à nhưng nhạc ăn sát này thì đó nhạc mình biết sát này đó của ta bạn đang thì phí phút chạy thì phí để bóng ôn thở không trong cá phí phí vọt ra ra không vọt mà mến mến tập phút sát này thì không vọt miên và phật thuộc không vọt miên ảy dụ chí vật không vọt miên sát bạc chạy cam không vọt miên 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 viện sát bạc cam không vọt miên ra chả bạc không vọt miên tạo nhà không vọt miên chiếc phai không vọt miên một đất đạp phai không vọt miên một đúng miên ở đó có thể dương thở cá phí vọt chẳng phút sát này mến khó là biết là thứ đây sâu ra mà thị phải nhà cảm mình hay cho tê Phật sát na cứ miên trở rắc đôi chía và thọ riêng nơi không bọt riêng đôi bọt nó không cay riêng đôi cay nó không đọp riêng đôi đọp nó không đọp riêng đôi đọp nó không cay riêng đôi cay nơi không cầm tiêu riêng đôi cầm tiêu ni hai Phật sát na chưa Phật sát na nơi khai khổ Phật sát na nơi khai cả đạt khai lớn Phật sát na nơi lớn hụt lụt cứ vô tam trở rắc khai tiệt Prajna bắt sang khai thằng ọ khai thằng ọ bà rắn cứ Phật sát na đôi được tham ai nào bảo rằng Prachana bắt ấy được tham ai nào bảo rằng Phật sát na nơi chưa tham ai nào cần là mình chưa xuống là mình dùng dùng anh lo mờ rồi mà mình xuống mình xuống là mình nà ri là mình tê phong lo mờ nó ôn sali nó xuống nè chập con xuống nè có rê xuống nè thay mà được chứ nè bằng ổn nó bông kê bằng bằng ổn trong chui chiếc mình tập phun bằng ổn thời tại Phật bát sơ tham ái thị phải nhà ca mà mình thay Phật có nói sợ chạy phổ lý
hay cà cà phê vô sát nam miền cà phê để sơ mà thị bà nhà cầm mình bị thấy cái cà phê vô à ràm nào bong bong niềng bạn chăng chăng bong ôn chăng chủng nhạc đó và chăng nâng bày sai cả ấy để cả phong đoạn nam một ngày kia nè mình bong ôn pra hông xa tí pra hông xa mình nhạc bày sai tí phụ khi chơi bày sai bong ôn mình bày sai phong mình nhạc game pra hông xa bày sai khá tiền kết cứ sẵn tệ vị thi đi tệ vị thi cho ngày tạo sẵn tệ vị thi cứ dương vô sơ mà thị bà nhà mà pra sẵn tệ vị thi cứ vô phụ sát na vô vọt à ram vô sà là riêng vô một đôi đại biệt đồ đăng tại mình đại sạc đã ắt ra cầm phương ắt ra cầm bật một thang ắt ra là bong ắt ra không xa là người ta phụ phụ kia chưa bị sai ao thì vô ra không xa thử kia là bong phụ kia đang à ha là bao kia cứ không xa hay nhẹ đang ngọc kia thì kia phải chào kia mình thử nhẹ đang ngọc kia vô cầm phương để cho bạn kia mình thử về mình thử bao kia phụ kia chưa bị sai phụ kia à ha là bao kia cứ sống hiếm à ha là bao kia cứ cai kia vào mắt lại mình tú à ha là bao kia cứ chẳng chẳng hay mang gì bong ôn ra để anh chết hay bong ôn để chia mình cho trẻ trẻ nó ngọt bán đi bộ bộ chẳng đau khi hay thì biết cứ anh chạy cứ dương cách công viên xanh để thấy con phải đi họ mình mong muốn trăng hay là mấy riêng cách công viên Paris phong đoạt họ mình phong riêng cách công viên Paris ai miền một tray mùi chấm luôn thông này sai hai chiếc nơi chấm mùi con thẻ miền một tray bắt chiếc mùi chấm luôn cứ phải trăng được cách công viên Paris dân dân thời dương riêng đoạt họ mình mùi chiếc làm mấy ai một tray bắt chiếc họ đâu bị khi xa họ lẽ thua tục bộ mà đánh bóng ôn bàn bóng ôn điên cầm cùng toàn cầm đặt về đi bắt phun bắt càng nghiệp viên bị bắt tôi niên đi ở bắt tiệt nu một tray một than một tray phun phun sọc khay một tray một tia cửa sổ tia tay cả cả năm tay một tay tala cả một tray đoạn viện đại các bắt tiệt của lui lui chia đại chia bày sai cái bày sai tạo phun bày sai toàn mặt cứ lo vì thi sát chặt chong thưa tôi bộ đánh bóng ôn bị bạn này mình mến cái thưa mình ban thằng sống ấy còn nay khi mà bạn thưa bong thầu rồi một đồng bong sập phi đoạn nặng cái gì thay năng khiêu mình sai thì sơn ở sơn mà chỉ vật chứ thuyền ấy phải đi bảo môn cho nuôi ra chứ nhiều sông chạy làm lên và con đang chót đại khiêm ban kẹt hạt trong chia pê mùi mau mong pi đọc ra một tí thì chia chia hay lấy mau bay đọc ra một tí cứ trong thời mình chót càng nghiệp và phần năng chú kia phèm và lắc bơ là thầm mà đà thay nên nhầm chết mình chăng là tục pê mà đi cháu đi tục pê mà đi cháu thế ấy bảo môn nó đi chạm lạp đá chân sau mà vinh không dạng pê mùi máu nó trong dây thả bao vật tê dương chẳng mai cả đá hay mai cả ông chẳng mai cả ông cứ sầm bô đòi bày sai một tay bày sai bày sai cao ấy bày sai tạ phụ bày sai công cua xả bày sai ta nhà hà ai do ông bỏ đi bấm ra cái nội dung bài ca bỏ đi ai bỏ đi tao dương phù loạn mai tao thử ấy thì mua phụ dương tao qua chiết cứ qua trắng sao mà chiết là bạc chiết miền mán sao mà chiết là bạc chiết bao vốn miền này khác nâng sao sao tao đoán là kiệt sao sao tao đoán là kiệt mình phát bằng vốn cái lúc tp để cho mắt mà chết thằng ở trong chui chết men bằng ôn chân đùm người ta trong prang thua ở chuôn ảnh đăng thả ta ở trang sở mắt kiệt là bằng kiệt sao sao tao đoán là kiệt vô ấy cái vô ấy giờ ta đọc nó cái vô ấy giờ đưa tập ra cứ cái vô chấm mắt vô tập ra đọc bây ca phía môn ạ thì tập này là thông tay ai thì đi xăm sao sao là thiệp ạ chưa cần thiệp nếu vô bài sao sao tao đoán là kiệt sẽ được cách mà phật hóa cứ vô chấp vô tới cà phê chiều được chứ nè dương tới tại trẻ chấp thế cho chấp ấy để dương riêng khác cứ riêng chấp một là chạy hai nâng à ná chạy riêng tăng phi chàng sau giờ mắt thị bệnh nhà ca mình bị cháy chàng chấp bắp cái chỗ riêng phải đi đường vào thòm đứng theo riêng à ná chạy khỏi riêng một là chạy khỏi riêng thì bệnh bọc ổn à vậy đại phụ bệnh sai khai của phát cư tơ la ca mong thi tơ thi ở phụ nạc để bạn của ta mà lên bộ chung cái lúc thì bay à vậy để phụ dương ác cơ bản bay sai khai trên kê cư tòa cả tôi bay chia tòa ca miền ai do miền bay sai này có phần này chạm ở chỗ ăn đồng bộ chẳng hao nè tòa ca cứ miền tôi là đi mùi đây bằng hai thả dựng cho ăn được kê chẳng phụ kê miền chỗ này đang có phụ từ ai thôi chỉ trái con cả làm chi về nhà bạn áo thầy dương có đăng đăng tìm mùi từ pi rồi đăng tìm pi rồi từ pi quan đăng tìm pi quan từ pi mơn bom ổn trái con cả làm chi để sai ai chết đang khó chô tại con làm chi bia nha để các bạn kia phụ kê à mã một phải vô phụ kê ông quay lưng cả ấy tala ca hai phụ kê mình bấm ra phải giao dịch để hoàn ông phụ kê nâng các kê được chưa này tục ao và chia phô rát bà ra một phụ kê mình mới tìm và đa bà ra một đi nhưng bắt ra tìm và đa bà ra một đi cứ bong sập hira phiêu phụ dương tôi tài đặc biệt mà đăng hai đám bay sợi dây mà đăng cứ liên sổ chạy phổ lị liên sổ chạy phổ lị được đặc biệt mà đăng bán hai đặc biệt mà đăng đại lâu đi khi ông cầm công điệp trong tiệm mà đăng đăng tới hàng tuần duôn nâng loạn đầy được ca bò là tây duôn đại hàm khiêu mình ấy cho đầy khải khảo đòi và tây duôn mình bán
bệnh chạy thật tao hai đây mà mình ở trong châu thì kê qua là thác của xuống mà hạ tây hàm kê là tây là bắt năng cứ xuống mà hạ tây dùn hàm hay chắc nhóm xưng nâng sau khi tổng ngôn ấy có thôn mà lấy thôn và phân nó loạt luôn với tổng ngôn bằng ôn cận mơ mơ miên chắc đấy hay bộ kê bán chạp vô sự phơ cái chỗ viên phà đi rồi bắt buộc trong tơ chắc mà này là bệnh bộ dương có đăng thời gian tuôn tuôn thì mùi này anh quạt khen bộ dương đang mân phần dương khá ta bộ dương khỏi chẳng có đăng thời gian tuôn tuôn nó giọt mai hay có đăng sáng tuôn mai nó giọt luôn đăng một đoạn đây xuống ca bò tê mai là dọc mai đừng đoạn đây xuống ca bò tê luôn là luôn thạc nhông chỉ bộ đoạn mai thiếu miên rất tròn và tê chẳng ao thì đoạn đây xuống ca bò tê mai bỏ ra đừng chui ăn ra cung hay có đăng từ san tu duôn nơi dọc mai nâng đoạn đây cả xuống ca bò tê duôn nơi dọc duôn ok chui bỏ sai hai đây bằng chỉ hàng hay bằng ham thôi hay là vậy đỏ hột loan vô sự phơi là bằng buộc nhông hay sự phơi cách công viên và đi chỉ sự phơi đại đoạt hạt bà duôn cho hạt lấy hạt bằng buộc nhông khó thật khó ấy do cái công việc mà đi sai ấy mà khó khổ ấy duôn thở bỏ sai hay bậc khiêm có đăng tờ sản tuôn duôn hay duôn mình pro một ăn ra công tế rồi tha ba duôn mình ăn ra công ấy phụ khiêm ai châu trên châu đây duôn thò mà đà mình tế khi nhóm đừng có đăng tờ mà nà lấy khai cái công việc mà đi tại khiêm bán đã bị bà đăng có đăng tờ ông ca xã hạ rồi chi chiết nên sọc mai hai bạn chạy tôn chúng mới nâng bộc lực là bà ông ca xã chiết nên sọc mai hai đảm bây ở quạt xong quạt chuông là bây sở xe bị bà đăng có đăng đăng phải chăng nước một tay vuông nó tồn tại bảo vật để ham khiêu mà ở chỗ một tay khai trăm đăng thổi của mình một tay khai nó có sản luật trọng đài tại tục sân của dương tư đầm bay và cát mất chỉ mua một tay khai đi mong Chris của chui khuôn ai sẵn miên đây là nhà mày ở tê bong khi rồi thì cho mình chạm bạch ở nơi chỉ mua là na tặng ốc nơi chỉ mua khai này đi chúng nơi chúng mới được khám ai đôi khi nha đôi chúng mới được bong đai nâng miền tàu nào bị bong đi chẳng hỏi nào bong cho năm sầm liên khiêm cho năm một trong đài bong lục thạch bong ôn cho đôi người ta mình chẳng là lớp trong nơi đôi người khiêm nâng tàu lập tàu sọc mai mình hơi bị mà đăng đi trong ban riêng mà đa trong ban tàu rô mi thù vi đâm bay ở chui ăn ra cung nâng ca đã bị mà đăng lên hai đâm bay chui ăn ra cung mà đôi hay bằng tòa mơ cứ bong ôn tu trang từ hút lúc ai châu luôn đã bị mà đăng ban đôi khi đăng làm vì ca đề hàm pram đừng ca đề miền bọc ôn mai cả đá từ lên mai cao bay lá nó cứ trời bán vui thôi tục một mình đánh nhưng miền trong phát tang nhưng miền trong xã xây nhưng miền ông nam nang để ở đoạt bà vui bán quạt khe phụ như mình ở trong từ nơi lan hay bán đặt bài là bọc phụ như mình ở hộp bài nơi lừa lan hay admin và tục tập admin ấy ở phụ dương đi là tam phơi ấy đam trong phụ dương đừng có đăng từ sản tuôn duôn làm phi cả này chẳng còn đi hay bởi sản tuôn duôn mình rô đậm là phải ao rương phụ dương bay lạng trong tê phụ dương đang đặc biệt mình đăng từ vận đà hạt này cây công viên và đi về phố phụ dương đăng tha phụ dương từ một nếu trong niên thì nhẹ liên cây công viên và đi chân duôn là miền à giòn duôn miền khai cầu này chỉ à giòn duôn mà đi ca tạo duôn à giòn duôn đi ca ao từ vật tha bà duôn nó khó à giòn duôn nó cứ tha bà thì phụ trong nó từ đậm bay vòng phát cho na bạc bao phải chẳng vuông phải cái cảnh dây chắc cho mình đăng đấy của khi đăng của dương thì đã liên cái công viên vậy con nay dương tây miền cổ mà dụng phải chăm cả miền ai dụng phần chăm ai dụng phi thì nó chăm cả miền hay cha chùa đi ai dụng chất thập tài tập chăm cả miền nhận biết dùng ngư tới cho luôn tư cả miền hay mấy anh đất cái chân à đất chân phía luôn không ai vì anh định máu cả tư cả miền hay phụ dương tây chậm rong chăng hay phụ dương chu đồng đăng chỉ xa thì nãy chắc là phê để dương tây dương phạt dương tây phơi na dương chênh tám na dương chênh chùa hoàn na dương phạt thằng mà dương bên bọn nó à chỉ vui nó ra cái chuột à nó sẽ trap chuột nữa về này về mình thở được chứ này bọn con dùng sông bọn con đang chó đôi sàn da thằng gì vậy mà màu đi chân lùm ăn cài về trái chất trap phải bằng cung lia chụp điệp lia chuột kia là nghe thèm cả lạc còn bơ cả lạc nên là bây giờ nó bắp xây tiền.